Nyob zoo na yom, kuv tso nej saib pom txog ntawm no na, ntawm no nej pom tom no yog Hà Nội Sky yog ntawm no, siab kawg na. No kuv coj ob tug no tuaj peb tuaj ncig lub Hà Nội Sky no siab kawg, ntawm no yog lub Lotte, Lotte, nyob ntawm no saib lub nroog Hà Nội, rhiab qhov muag tawv tawv, kuv txhij tawv. Siab tiag tiag, ntsia no puas hauv mas cov tsev thiab cov tsheb mas me npaum li ntawd diam na. Ntawm no ces yog ntawm lub nroog Hà Nội na, lub tsev siab, siab kawg na yom. Ntawm no ces yog tab tom nyob ntawm tshooj 65 na yom, tshooj 65, tshooj 65 ntawm no ces qhov chaw zaum haus kas fes ua ub ua no tej ntawd, zaum saib teb chaws no yom, thiab tseem muab daim no rau yus saib teb chaws. Saib cov tsev puag tim no twb cov siab kawg los txog lub no tseem siab npaum no thiab na. Ntsia nplo ntawd puag tim qab ntug, rhiab qhov muag kawg. Ntawm tog nyas Lotte no no yom, ntsia ntawm no los hauv.